Tau mas dab tsi os? Es npau rhawv daim niag ntaub yog ntshai dab tsi na? Ntshai corona los? Nyob teb chaws no li, tus dej no me tag npaum no, yeej me li no los txhia xyoo loj thiab os. Tsis muaj li na, cov niag ntses no ntses lub muag, muaj tus qhuav me qhuav txaus noj, muab tau txaus noj. Es tus dej no yau yau li no, yeej yau li no los dej yeej loj thiab mas. Loj tab sis mas thav ntua tau tsib lub hlis rau lub hlis lawm yau heev lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, tus dej no yeej yog ib tug dej uas loj kawg nkaus li na. Yav tom ntej tej lub pas no mas muaj ntses tshaj plaws li, tab sis los rau ob lub xyoo no mas dej yau heev kawg nkaus li na. Yog hais tias tshav tau tsib lub hlis no, thaum uas tsis tau noj tsiab yeej tshav txog niaj hnub nim no lawm na, mas ua rau tus dej no yau heev kawg nkaus li na. Tus dej no mas lub caij uas loj mas yuav tsum yog caij nkoj xwb mas thiaj tau na. Tiam sis mas zim no mus mas dej yau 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 ntws si li no xwb na. Pob zeb tawm dawb paug xwb. Nyob rau pem tej no yog Hmoob tej teb, teb qos lauj, teb nplej lauj. Tus dej no nws kuj yog ib tug dej uas nyob rau sab no mas muaj zoov kawg nkaus li na, hav zoov tsaus nti. Cov kwv tij Hmoob uas ua teb rau sab hav no mas yog txhia lub xyoo uas dej tseem loj thiab muaj muaj ntses mas lawv kuj tsis txhawj zaub noj li na. Yog no mus cuab ntses tom laj qab zeb tod no na. Pab dej phaub xu no xwb, muaj nab los yog muaj ntses mas? Tsis paub li lauj, xyov muaj ntses xwb, nab mas. Muaj nab los muaj ntses mas txij hauv caug xwb. Dej no nro mas cas muaj ntsis ntsuab liaj puas mos. Txoj txiv nplua dias no mas nws kuj yog ib tsob uas loj kawg nkaus thiab ne. Nyob rau tej ntug hav no mas yeej kheev kheev txawm cov txiv nplua dias no. Lub caij no kuj tsis tau tawg paj thiab, yuav tsum yog lub caij uas tsib hlis dej nag pib nqes kiag li mas nws thiaj li tawg paj dawb vog na. Txhua tus kwv tij neej tsa Hmoob uas ua teb raws tej ntug hav no mas lawv yeej nyiam muab tsob txiv nplua dias no cov txiv coj los mus xyaw ntses noj ua kua qaub na. Hav zoov mas ntsuab xiab xwb, muaj ntab muaj muv kawg thiab ne lub zoov no.